Fólk frá 15 ríkjum utan Schengen-svæðisins sem metin eru örugg með tilliti til COVID-19 getur ferðast til Íslands á næstu dögum. Frá og með morgundeginum þurfa allir farþegar sem koma til landsins að greiða fyrir veirupróf. Koronaveirusmitum í Bandaríkjunum fjölgar hratt og stjórnvöldum mun áfram reynast erfitt að takast á við faraldurinn að sögn yfirmanns sóttvarnastofnunar Bandaríkjanna. Fjöldi greindra smita á dag gæti tvöfaldast á næstunni. Bifhjólafólk krefst þess að vegagerðin tryggi betur öryggi á vegum landsins eftir að tveir létust í umferðarslysi á Kjalarnesi á sunnudag. Látinna félaga var minnst í dag. Akureyrarbær vill að Grímsey fái veigameira hlutverk varðandi öryggi sjófarenda. Þrátt fyrir ýmsar aðgerðir síðustu ár hefur ekki tekist að koma í veg fyrir að íbúum fækki. Hegningarhúsið við Skólavörðustíg í Reykjavík gengur í endurnýju lífdaga í sumar en er óráðið hvaða starfsemi verður í húsinu. Gott kvöld, opna verður fyrir komu farþega frá völdum ríkjum utan Schengen-svæðisins á næstu dögum eftir að Evrópusambandi birti lista yfir örugg ríki. Á morgun verður byrjað að rukka fyrir skimun á landamærunum. Frá og með morgundeginum opna landamæri aðildarríkja Schengen fyrir ferðafólki frá 15 löndum utan svæðisins sem skilgreind eru sem örugg ríki. Löndin eru í öllum heimslöndum en tvennt vekur athygli. Annars vegar að Kína kemst að listan með þeim fyrirvara að evrópskir ferðamenn fá að ferðast þangað, en Bandaríkin ekki, en þar dreifist veiran úr stjórnlaustum suður og vestur ríkin. Íslensk stjórnvöld vinna að innleiðingu þessara tilmæla og má búast við að ný reglugerð taki gildi á næstu dögum. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, segist í samtali við fréttastofu ekki gera athugasemdir við listan, en það kemur í ljós þegar reglugerðin verður birt hvaða ríki opna verður fyrir. Það eina sem breytist á íslensku landamærunum á morgun er að byrjað verður að rukka fyrir skimun. Farþegar geta greitt fyrir skimunina í gegnum forskráningaferlið á netinu, en einnig er búið að setja upp posa við skimunastöðvar. Mikill meir hluti farþega hefur kosið að greiða í gegnum forskráningaferlið, enda ódýrara. Það kostar 9.000 krónur, en 11.000 krónur ef greitt er með korti. Ekkert nýtt smit hefur greinst í dag í tengslu við hópsýkinguna sem kom upp í síðustu viku, en fjöldi fólks er í sóttkví. Þrír starfsmenn atvinnuvega og nýsköpunarráðuneytis þurfa að fara í tveggja vikna sóttkví eftir að annað smit á þremur dögum kom upp í ráðuneytinu í gær. Fram hefur komið að mennta- og menningarmálaráðherra komin í sóttkví eftir að eiginmaður hennar greindist með smit í gær. En hann er annar starfsmanna atvinnuvegaráðuneytisins sem greindist með smit. Eins og framkomi í fréttinni hér á undan er koronaveirufaraldurinn enn í hröðum vexti í Bandaríkjunum. Smitum fjölgar hraðast í fjórum ríkjum, Florida, Texas, Kaliforníu og Arizona. Rúmlega 40.000 smit greindust á dag alla síðustu viku, sá fjöldi gæti hæglega meir en tvöfaldast og farið yfir 100.000 á næstunni, sagði Anthony Fauci yfir maður smitsjúkdómastofnunar Bandaríkjana fyrir þingnefnd síðdegis í dag. Hann segir að fátt bendi til þess að bóluefni verði tilbúið fyrir innan næsta ári og því jafnvel mikilvægara nú en áður að halda fjarlægð, bera grímu og fylgja tilmælum yfirvalda. It is going to be very disturbing, I will guarantee you that, because when you have an outbreak in one part of the country, even though in other parts of the country they're doing well, they are vulnerable. I made that point very clearly last week at a press conference. We can't just focus on those areas that are having the surge. It puts the entire country at risk. We are now having 40,000+ new cases a day. I would not be surprised if we go up to 100,000 a day if this does not turn around. And so I am very concerned. Býðumst velvinningar á því að þarna vantaði texta. En Fauci sagði meðal annars að við getum ekki bara horft til svæða það sem faraldurinn geisar, það stefnir landinu öllu í hættu. Og þá ætlum við til Bretlands með sama mál. Útgöngubann vegna faraldursins var hert í Leicester á Englandi í morgun. Þar breiðist veiran hratt út og fjölda verslana og skóla hefur verið lokað að nýju. Unfortunately, while cases in most parts of the country have fallen since the peak, in Leicester they've continued to rise.
The 7-day infection rate in Leicester is 135 cases per 100,000 people, which is 3 times higher than the next highest city. Bretar gera ráð fyrir að opna veitingastaði, bari og hárgreiðslustofur að óbreyttu á laugardaginn, en þeirri tilslökun hefur verið frestað í Leicester. Þetta leggst illa í íbúa sem hafa eins og aðrir Bretar reynt að halda sig heima síðustu mánuði. We can't sit at home for 4 weeks again. We're just going mad sitting there. We need to go out, but if we have to, we'll have to, won't we? It is my dad's birthday next weekend and we'd fully planned to see him. You know, I've obviously not seen him for months and months and the fact that just for one city is just our luck, isn't it? That it'd be the one city that goes into lockdown. Borgaryfirvöld eru ósátt við sein viðbrögð stjórnvalda. Lítið hefur verið skimað í borginni og þegar ljóst var í hvað stemdi hafi ekkert verið gert til að bregðast við. 10% allra smita á Bretlandi í síðustu viku greindust í Leicester og þar leggjast 10 á sjúkrahús á dag. Samanborið við einn að jafnaði á landinu öllu. We've got a problem in the in Leicester and I thank the people of Leicester for their forbearance and they're going to have to wait a little bit longer. They're going to have to go through some another period of restrictions. But I think everybody can see why that's sensible and that's what we're going to do. En á ný þurfum við að biðjast afsökunar á því að það vantaði texta þarna rétt í byrjun, þess sem að Matt Hancock, heilbrigðisráðherra Breta, sagði, en hann sagði þar að því miður meðan tilfellum víðast hvar í landin hefur fækkað, frá því toppnum var náð, þá fjölgar þeim enn í Leicester. Og við ætlum að fara hingað heim. Ekki stendur til að skipta verktaka við endurlagningu malbyggs á Kjalarnesi þar sem 2 létust í umferðarslysi á sunnudag. Bifhjólafólk kreft þess að öryggi allra vegfarenda verði sett í forgang. Bifhjólafólk kom saman í tugatali við höfuðstöðar vegagerðarinnar í dag vegna banaslysins þar sem ökumaður og farþegi bifhjóls létust eftir árekstur við húsbíl. Í ljós hefur komið að nýtt malbygg sem lagt var á vegarkaflan á fimmtudag var of hált og uppfyllti ekki kröfur. Upphaflega átti að mótmæla, en í staðinn var ákveða efna til samstöðufundar. Við krefjast breytinga. Við krefjast þess að öryggi fólks og vegum úti verði forgangi. Ekki bara fyrir okkur mótjálumenn, heldur alla sem eru að ferðast Mér langar að byggja ykkur 1 mínúta þögn í minningu fallinna félaga. Við viljum gjarnan tala við alla sem eru notendur að samgöngukerfinu og hafa eitthvað við okkur að segja. Þannig að mér finnst vænt að fá þig hér. Ég held að þetta verði til þess að opna augu okkar fyrir þeirra óskum. Bifhjólasamtökin Sniglarnir funduðu með vegagerðin í gær og fá fund með samgöngur á þeirra á næstunni. Sko viðbrögðin við þessum atburði voru bara miklu meira við bjuggust við. En það náttúrulega bara mótíðlega fólk er bara hálflamað yfir. Að það þurfti svona til, þurfti slýst til að eitthvað er gert. Loftorka sá framkvæmdina á Kjalarnesi og sér einnig að malbika kaflan á ný. Fleiri kaflar sem fyrirtækið malbikaði með sama efni frá malbikunarstöðinni Höfða eru undir eftirliti, meðal annars yfir Gullinbrú í Grafavogi sem þegar búið að fræsa upp. Malbikið skilgreint samkvæmt evrópskum staðli og það það malbik sem við erum að biðja og það var líka í fyrra tilfellinu, þarna misferst eitthvað. Kom til greina að skipta verktaka? Það hefur ekki komið til greina að verða augun á þessu allan tíman. En þetta reyndur verktaki og hann á að geta gert þetta. Aðalfundur SAA hófst nú síðdegis. Þar á að kjósa nýjan formann samtakana eftir langvarandi deilur innan þeirra. Sólveig Klara Ragnarsdóttir fréttamaður er búið að kjósa nýjan formann. Nei, það ekki búið og við vitum í rauninni ekkert hvernig fundinu miðar áfram. Við erum hér fyrir utan fundarsalinn því fjölmiðlafólk má ekki sitja fundin vegna sóttvarna. Það 500 manna hámark inn á fundin. Við heyrðum í einum fundagesti rétt fyrir fréttir sem sagði að fundurinn væri þétt setinn og verið var að skoða hvort að opna eigi annan sal til að hleypa fleirum að. Hann sagði að það væri hiti í fundargestum og mikil spenna fyrir formannskjörinu. Það eru 2 sem bjóða sig fram. Það Þórarinn Tyrfingsson, fyrirverandi yfirlæknir á Vogi og Einar Hermannsson sem hefur setið í stjórn. Og það hafa verið mikil átök innan samtakana sem hafa ratað í fjölmiðla
og formannsbaráttan hefur einkennst af miklum ágreiningi. Fundinum seinkaði klukkustund því kjósa þurfti fundarstjóra og að lokum var það fundarstjóri stuðningsfólks Einar sem var kjörinn með 55% atkvæða. Það gæti gefið vísbendingu hvernig formannskjöri fer en það líklegt að það verður ansi mjótt á munum. Já, þú segir að þetta geti hugsanlega gefið fyrirheit niðurstöðurnar, en eitthvað vitað það hvenar niðurstaðan úr formannskjörinu liggur fyrir? Nei, eins og ég segi þá fjölmiðlafólki bara bannað að koma inn svo við vitum lítið. Við vitum þó að formannskjörið fjórði liður á dagskrá en þeir fundagestir sem viðum tala við hafa sagt að það sem gert ráð fyrir að fundurinn verði hér langt fram eftir kvöldi. Við fylgjumst bara áfram með og greinum nána frá þessu í tíu fréttum. Já, takk fyrir það, Sólveig Klara. Við ætlum til útlanda án í konungur Belgíu segist harma mjög nýlendu tíma belga en belgísk yfirvöld hafa ekki gengist við framgöngu sinni í Kongo með þessum hætti fyrr. 60 ár í dag frá því að Kongo varð sjálfstætt ríki. Nýlendu tími Evrópumanna nú skoðaður í nýju ljósi eftir mótmælin sem fylgdu dauða George Floyds í Minneapolis í maí. Styttur hafi rifnað niður meðal annars af Leopold Belgíu konungi sem stjórnaði stóru svæði í kringum Kongo fljótið með harðri hendi undir lok 19. Aldar. Talið að milljónir saklausra Kongobúa hafi fallið af hans völdum. Lýðveldi Kongo fekk ekki sjálfstæði fyrir á þessum degi árið 1960 þegar belgíska Kongo leið undir lok og fáni lýðveldisins Kongo var dregin að hún í Kinshasa, borg sem áður hét Leopoldville. Í Belgíu nú háar krafa að styttur af Leopold og fleiri sem tengjast nýlendu tímanum verði fjarlægðar. Well, zoals ik al zei, ik ging hier naar school, dus ik zag wel altijd die standbeelden zowel van Leopold als van de Witte Neger. Dus ik vond dat altijd wel een raar gevoel om daar naar te kijken. Maar het is pas sinds een paar weken dat ik echt de benaming weet, dus dat het Witte Neger noemt. Dan vind ik dat nog een beetje meer akelig eigenlijk om echt de benaming daarvan te weten. Ik heb me altijd afgevraagd van wat is dat, waarom staat hij hier, wat wil dat zeggen, maar ik heb ook nooit echt meer opgezocht daarover, want ik was nog jong, ik was daar niet echt mee bezig. Fimm konur sem fæddust í belgíska Kongo um miðja síðustu öld voru teknar af foreldrum sínum mjög ungar hafa höfða mál gegn belgíska ríkinu. Þær krefjast bóta og að belgíska ríkið gangist við brotum nýlendutímans. Ancora sorti. Tellement que c'est ça reste ancré. Pénible. Quand on est petit, on ne se rend pas compte parce qu'on vit, on vit votre quoi. Après avec le recul là, ça c'est pénible. Here, what is at stake is a systematic policy from the Belgian colonial state, a racist policy that aimed at kidnapping children, putting them in very harsh conditions, and then abandoning them. And this is really what we can say, it's a so heavy crime that is a crime against humanity. Stjórnvöld í Belgíu hafa dregið að lengi að biðjast afsökunar, líklega vegna þess að þá þyrftu það að greiða bætur þeim sem broti var á. Filippus Belgíu konungur sagðist í bréfi til forseta Kongo í tilefni tímamótana harma mjög nýlendu tíma belga og nú á loksins að horfast í augu við fortíðina. L'heure est venue pour la Belgique d'entamer un parcours de recherche, un parcours de vérité, un parcours de mémoire. Velferðarnefnd Alþingis kom sérstaklega saman í morgun til að ræða aðbúnað erlends vinnufólks á Íslandi í ljósi eldsvoðans í Vesturbæ Reykjavíkur þar sem að þrennt fórst. Helga Vala Helgadóttir, formaður nefndarinnar, sagði eftir fundin að fyrst og fremst þyrfti að uppræta skipulega og einbeitta brotastarfsemi á vinnumarkaði. Í dag hittust líka forstjóri húsnæðis- og mannvirkjastofnunar, slökkviliðsstjórinn í Reykjavík og byggingafulltrúinn í Reykjavík. Í yfirlýsingu frá húsnæðis- og mannvirkjastofnun segir að samhljómur hafi verið að fullt tilefni sé til að vinna frekari úrbótum á reglum og verklagi. Lægri skattbyrði, aukinn byggðakvóti og hlutverk Grímseyjar varðandi öryggi sjófarenda eru dæmi leiðir sem Akureyrarbær vill fara til þess að treysta byggði inni. Íbúarnir segja búsetuskilyrði hafa batnað undanfarin ár. Á íbúafundi sem haldin var í Grímsey í gær var farið yfir stöðuna í byggðaþróunarverkefni sem þar hefur staðið undanfæri misseri og hvað framundan. Þessi íbúafundur á sér langan aðdraganda og haldin í kjölfarið af samtölum fulltrúa Akureyrarbæjar við allar fjölskyldur hér í Grímsey. Íbúarnir segjast sjá breytingar frá því Grímsey var hluti af brothættum byggðum árið 2015 án þess þó að tekist hafi að snúa við neikvæðri íbúaþróun.
þá hefur þetta sjálfsög auki lífskeiði þeirra sem hér búa til muna. Og þjónustustíð eins og fyrir ferðamenn hefur hækkað. Þannig að þetta hefur skipt okkur gífuleg máli. Fyrst árið var að byrja á því hérna bæta netsamband. Og svo búið að laga mikið samgöngumáli hérna og fleira. Og það búið að veita fullt af málefnum styrk í gegnum þetta verkefni hérna. Byggðaþróunarverkefni var framlengt eitt ár til að fylgja eftir málum sem ekki að fullu lokið. Akureyrarbær vill ganga lengra og ánúi viðræðum við ríkisvaldið sértækar aðgerðir til viðbótar því sem þegar hefur verið gert. Við þurfum að finna nýja leiðir og horfa jafnvel til Norðurlandanna. Hvernig eru þeir að bregðast við þessum jaðarbyggðum lengst í norðri? En framhaldi sé ekki síst undir íbúunum sjálfum komið. Ég held að bæði sveitarfélagið, Byggðastofnun og Ríkisvaldið, við séum svona öll að vilja gerð og við erum búin að gera ýmislegt. Við erum að ræða næstu aðgerðir en svo er það íbúðarnir sjálfur og að það að fólk sjái bara tækifæri að koma til þessar yndislegu og að búa hérna. Viðgerð á hegningarhúsinu við Skólavörðustíg í Reykjavík er hafin. Í fyrsta áfanga verður gert við húsið utan. Enn er óráðið hvers konar starfsemi verður þar innandyra sem og í garðinum á bak við húsið. Hegningarhúsið var byggt árið 1872. Í byrjun var það hugsað sem ráðhús Reykjavíkur og dómhús landsins og á neðri hæðinni var starfrækt fangelsi allt til ársins 2016. Fangaklefar karla voru í austurhlutanum og kvenna í vesturhlutanum. Húsið nú í eigu ríkisins en minjavend hefur verið falið að stjórna endurbótunum. Það er ætlunum að gera við húsið og færa það ýmsuleiti svolítið nær því sem það var í upphafi. En aðalega kannski að gera við húsið og gera það eins glæsilegt eins og það verðskuldar. Húsið er svo sérstært, þetta er með allmerkustu húsum í borginni og svo er fangelsisgarðurinn hreinasta paradís fyrir þá sem ekki er í fangelsi og þeir búi verður að gera hann eins og tilstendur núna, þá verður þetta sérstök vin í borginni. Þetta grágrýti sem húsið er hlaðið úr, það var tínt hérna úr nánasta umhverfi, Skólavörðuholtinu, en nú á að gera við húsið utan og það búið að fjarlæga mest allan gaddavírinn sem hefur verið hérna um allt því að menn voru ítrekka að reyna að strjúka úr þessu fangelsi, en nú á að gera húsið þannig að menn vilji vera í því. Fyrstu áratugin eftir að húsið var byggt, þá strauk engin fangi. Föngunum hefur líklega liðið vel hérna. Það var ekki fyrr en held ég komið að fram yfir 1930, en þá kom líka hrina af drogum, menn voru sífellt að strjúka og Jónas Árnason og Jón Múli sömdu þetta revíu mann sem alltaf verið að strjúka úr fangelsinu og ýmist að brjótast út eða inn. Það eru líka frásagnir af því að hér brutust menn inn í fangelsið til þess að heimsækja unga fallega stúlku sem hér dvaldi. Þannig það eru mjög margar skrýtnar sögur til strokmanna inn og út úr þessu húsi. Í fyrsta lagi er ég þeirra skoðunur að það eigi að gera þetta þannig að fólk eigi erindi hingað. Það voðalega nærliggjandi að láta sér detti í huga að hér verði eitthvað svona veitingarekstur í garðinum. Á degi eins og þessum þá myndi þessi garður verið að þétt setin af fólki. En að öðru leiti þá held ég að sé best að bíða og bara sjá til hvernig þetta þróast. En skilyrðislaust þannig að almenningur fái notið þessa fallega staðar. Sauðfjárbændur hafa mikinn áhuga á tilraunaverkefnum heimaslátrun og hafa yfir 40 bændur skráð þáttöku. Nú megu þeir aðeins slátra heima til eigin nota en í haust verða gæði og heilnæmi kjötsins könnuð til athuga hvort óhætt sé að setja slíkt kjöt á markað. Bændur víða land vilja fá meira út úr búskap sínum og Guðný Harðardóttir bóndi í Breiðdal stýrir fyrirtækinu Breiðdalsbita þar sem ýmsar vörur eru framleiddar úr lambakjöti. Hún hefur verið talskona þess að bændur þurfi ekki að senda öll lömbum langan veg í slátrun með tilheyrandi kostnaði og kolefnisspori. Hún situr í aðgerðahópi bænda tilraunaverkefni með atvinnuvega og nýsköpunarráðuneytinu og matvælastofnun þar sem heimaslátrað kjöt verður metið í haust. Þetta náttúrulega opnar það að menn getur farið í bara meiri markasetningu á sinni sérstöðu, á sínum búum, samanber að lömbin gangi í einhverjum sérstökum haga eða eru kannski yngri en sláturlömb eru í dag. Það er allt til. Tilraunakjötið verður ekki selt í haust en hún telur að bylting geti orðið ef vel tekst til og sala á heimasláttröðu verður leifð.
bara gera sauðfjárbændum kleift að lifa af búskapnum. Að þurfa ekki að sækja að vinna eitthvað annað. Það stóri pósturinn. Og auka arðsemina af öll framlegðin sé eftir á búinu og hjá bóndanum. Áfram muni þó stór hluti bænda senda mest allt fé í sláturhús. Þetta engin aðför að stóru sláturleifshögunum. Við erum bara hér með þessu verkefni að sýna fram á að heimasláturinn geti verið í lagi og vonandi finnum við leiðir til þess að gera þetta að raunveruleika. Og þá skulum við huga því hvernig viðrar á kindurnar hérna fyrir aftan mig og aðra landsmenn. Það verður rólegra veður, það verður rólegra lagi næstu daga, þurfta mestu á landinu. Flesti landsmenn ætti að fá njóta sólar og við svona. Þó títast í náðu kannski ekki sem að hæðum og að undanförnum, segir Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur. Hann ætlar að fara nánar yfir veðurhorfur næstu daga þegar Kristján Arnarsdóttir búin að segja okkur fréttir af íþróttum. Sundkonan Eygló Ósk Gústafsdóttir hætt í sundi. Það er fátt annað sem maður getur ætlast til eða viljað á ferlinum sínum heldur en að ná þetta langt og ég get bara verið mjög stolt af þessu. Og við hittum boltasækin Jóel Frey Ingason sem stal óvænt senuna á Víkingsvelli í gær þegar Víkingur vann FH í úrvalsdeild karla í fótbolta. Ég verði eiginlega bara mest að þakka Óttari fyrir að hugsa fljótt með skotið í markið. Rollurnar fyrir aftan mig eru þaulsetnar, við eiginlega komum í gegn skjánum, en við ætlum núna að fara yfir helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Fólk frá 15 ríkjum undan Schengen-svæðisins sem metin eru örugg með tilliti til COVID-19 getur ferðast til Íslands á næstu dögum. Frá og með morgundeginu þurfa allir farþegar sem koma til landsins að greiða fyrir veirupróf. Koronaveirus smitum í Bandaríkjunum fjölgar hratt og stjórnvöldum en áfram reynast erfitt að takast á við faraldurinn að sögn yfirmann sóttvarnastofnunar Bandaríkjanna. Fjöldi greindra smita á dag gæti tvöfaldast á næstunni. Bifhjólafólk krefst þess að vegagerðin tryggi betur öryggi á vegum landsins eftir að tveir létust í umferðarslysi á Kjalarnesi á sunnudag. Látinna félagar var minnst í dag. Akureyrarbær vill að Grímsey fái veigameira hlutverk varðandi öryggi sjófarenda. Þrátt fyrir ýmsar aðgerðir síðustu ár hefur ekki tekist að koma í veg fyrir að íbúum fækki. Hegningarhúsið við Skólavörðustíg í Reykjavík gengur í endurnýju lífdaga í sumar enn óráðið hvaða starfsemi verður í húsinu. Brotlunar eru farnar. Fréttir eru næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn RÚV uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma lokið verið í sæl.